Aha. Tabang-tabang sorang tu lah. Ha. Ah, tabang. Angker weh. Tagak liak. Lah tagak itu. Lah tagak. Aguang. Bisa lo rabah. Aduh, aduh. Tabrak lari ko mah, gitu lah ko. Manga Honda tu? Ha, tabang-tabang sorang sajo. Ha, tabang-tabang sorang sajo. Ha. Ha, tabang. Angker weh. Ha, tabang-tabang sorang sajo. Ha. Ha, tabang. Angker weh. Mah. Ambok lo Honda baguang. Angker Honda mah. Lah, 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 oi. Mari ko, ah. Ka zona, ka zona. Ngeri lo Honda mah. Rabah sorang lah. Kamang tu. Ti kocak lah. Rabah eh. Mati yang gilo. Ha. Ha, dia tu. Zona, zona lah. Zona ko. Honda kan tahu tau. Honda kira apa yang nak dikata. Iyo. Game GTA lagi ah. Awas. Ha kan? Terlencik, terlencik, terlencik tu. Lang lek, lang lek. Ndak bisa ngarik doh ah. Eh, tuyul eh. Ado urang nembak tu ah. Oi, mati dah. Di ma tu, Bi? Eh, tenang, tenang, tenang. Ancang mati, Bi. Oi, di rumah, ah, kau di rumah tu. Kamu garah-garah je baguang.